Komenda Policji w Żarach? Halo, policja? Tak, Policja w Żarach. Proszę pana, mówi Himmel Jadwiga, Lipinki Łużyckie, łączna 40, łączna tutaj jak się wjeżdża, zaraz koło poczty objazd tutaj, zgłaszam. Wybuch w styrce, ktoś nam podpalił styrkę. Co podpalił? Nie wiem kto. Ale co podpalił? No nie wiem kto, ktoś podpalił. Nie kto, tylko co? Słucham? Co podpalono? Mówi Himmel Jadwiga. Tak, ale co się stało? Styrta jest podpalona. I styrta już prawie się dopala. Ta siana, tak? Lipinki Łużyckie, łączna 43. Ale Tak jak to- za pocztą w koło. A straż pożarna jedzie? Słucham? Straż pożarna. No ktoś podpalił, ja nie wiem kto. A straż pożarna? Słucham? Czy straż pożarna powiadomiona jest, czy jedzie? Ja nie wiem kto podpalił. Ale ktoś podpalił. Stuk siano, tak? Jest straż. Siano? Jest straż. Aha. Przyjechała straż. Dobrze. Ale Jak jest, to dobrze. Jak jest straż pożarna, to dobrze, no. nie gasi. Gasi? Styrta się dopala. No, ja nie wiem. Lipinki Łużyckie, łączna 43. No dobrze, jest straż pożarna tam na miejscu? Słucham? Czy jest tam straż pożarna na miejscu? Na miejscu ja jestem. A straż? No, syna nie ma w domu.